Mejuah-juah, selamat Minggu man banta kerina, kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Selamat Paskah man banta kerina. Meriah ukurta, wari si sendah sirayaken wari kekeken Yesus Kristus, naluken kematen, mereken kemenangen man kalak si tek man baNa. I bas minggu enda, Paskah enda, sekaligus ka siperingeti ulang tahun Saitun, e maka sope kita ngoge Kata Dibata si jadi renungenta i bas paksa enda, mari radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, keleng atendu nemani kami, luar biasa pemerendu, keleng atendu, iberekenndu, icidahkenndu, isaksikendu i bas kegeluhen kalak si tek. Igejap kami, i ja pe kami ringan. Tuhan si nampati, Tuhan si nemani, mereken gegeh kengasupen keriahen ukur i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ngataken bujur kami i bas paksa enda. E maka i bas kami nggejapken perkuah ate Tuhan tetap kami ngguru ku katandu. Ngidah perbahanen Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, seh maka banci ilaken kami keleng ate Tuhan i tengah-tengah geluh enda. Enggo sikap katandu, enggo sikap kami kerina, guna ngoge katandu enda, Kam Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ogenta erpalasken kitab 1 Raja-Raja bindu 19, ayat 19 seh ayat 20. Bagenda katana man banta kerina, Elisa ipilih Tuhan. E maka berkat me Elia. Idapetina Elisa sangana nenggala, lit 12 pasang lembuna sangana nenggala i je, janah Elisa i bas pasangen si arah pudina. Asum Elia mentasi Elisa, icabinken Elia jubahna man Elisa. E maka itadingken Elisa lembuna. Kiam ia ngayaki Elia nina, "Mulih aku lebe, ngataken mejuah-juah man bapangku ras nandengku. Jenari banci kuikutken kam." Ngaloi Elia, "To, mulihken, kuambati kin kam?" I jenda sehna kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, i ja pe kita ringan, si gejap perkuah ate Tuhan si tetap nemani kita. Kata enda, percakapen, perjumpan Elia ras Elisa. Situhuna Elia enda mulai bangkit dari keterpurukenna. Ana si oge ayat 1 seh ayat 18, i jenda tuhu-tuhu Elia terpuruk, Elia hampir depresi, Elia ngelabuh ndahiken dahin pelayanen si iendesken Dibata man bana. Sebab Ahab ras ndeharana Isebel enggo erpadan guna ngayak dingen munuh Elia. I bas kai si ilakoken Elia? 400 nabi Baal si taluken Elia. Tapi lit kepeken paksana i bas perdalanen kegeluhen kote ia. Ngelabuh ia, titik jenuh. Endam kira-kira si ijumpai Elia bas pelayanenna ngelai bangsa Dibata. Tempa lanai lit temanna. Tempa itadingken ia. E maka kiam ia ku Deleng Sinai. I jenda sope ayat 19 enda ituriken i bas situasi e, i bas ia enggo tuhu-tuhu ngelabuh reh. Tuhan jumpai Elia dingen katana, "Erkai kam Elia? Kekeken!" Em si kataken Dibata man Elia, ayat 11 bindu 19, ateta ngidah sejarah perdalanen kegeluhen Elia enda. "Ndaratken, tedisken kam i lebe-lebengku," sebab cebuni Elia. Lari dia dari persoalan. Tapi isampati Dibata, ipegegehi Dibata, isuruh Dibata keke, jangan takut, jangan terpuruk, jangan lari dari masalah, hadapi masalah itu. Ipetetap Dibata. E maka isuruhna lawes i bas perbeben pergumulen enda, ayat 16, enggo ikataken Dibata. Ayat 15 si oge, nina Tuhan, "Mulihkenlah kam ku taneh mesawang deherken Damaskus. Kenca kam seh i jah minaki Hasael jadi raja Siria. Jehu anak Nimsi jadi raja Israel, janah Elisa anak Sapat, anak kuta Abil Mehola, nggantiken kam jadi nabi." Enda teridah makana apa yang terjadi dalam pelayanan Elia, Tuhan menyediakan. Langa iukuri Elia, tapi Tuhan sudah merancang. Langa ieteh Elia, tapi Dibata enggo nikapken. Em si ateta siidah bagaimana perjalanan pelayanan Elia. E maka enca kata enda seh man Elia, e maka ayat 19 si jadi ogenta enda ndai, bangkit, tedis Elia. Keke ia, talu perbebenna, erkiteken igejapna Dibata ras ia, nampati ia, nemani ia, memotivasi ia. Keke ia, berkat ia. E maka bagi kata Dibata ndai, Elisa me si nggantiken kam jumpa ia ras Elisa. Ituriken kerna kecibal Elisa i jenda, sanga nenggala. Tapi ada simbol yang Elia lakukan, jubahna tamakenna man Elisa, enda ngatakenca makana ibereken Elisa kehagan, tanggung jawab, dahin pelayanen man Elisa. Itangkap Elisa pesan e. Itehna kai ertina e. E maka ngata ia, dalam arti kata la terbelasken, "Kuikutken kam. Ue ningku, i bas dahin si berekenndu e, tanggung jawab si berekenndu, pendilo si lakokenndu man bangku, ue ningku, tapi mulih aku lebe. Ngataken mejuah-juah man bapangku ras nandengku, jenari kuikutken kam." Ertina Elisa selaku anak, dia punya sopan santun, ngata man orang tuana, kuja ia, kai atena lakokenna, kutadingken me dahinku enda, lanai dahinku nenggala, tapi aku ikut dengan Elisa, Elia. Bagem kira-kira bahasa Elisa enda. Ngata ia, permisi ia untuk melakukan tugas ini, untuk melakukan pendilo si isehken Elia man bana. E maka kai nina Elia ngaloi man Elisa, "To mulihken, kuambati kin kam?" Ya, kata-kata enda ngatakenca makana terbuka kesempatan man Elia melakukan apa yang dia mau lakukan sebelum ikut dengan Elia. "Kuambati kin kam?" Selaku generasi yang lebih tua, Elisa memberi kebebasan man Elia. "Lakukanlah adina e mehuli, lakukenlah adina e tanggung jawab selaku anak nandangi orang tua. La kam kuambati." Enda me ia dua ayat si jadi bahan PA-nta i bas minggu enda, senina-senina Moria. Jadi erpalasken kata enda, lit piga-piga pesan ateta si perdiateken. Ada dua generasi i jenda, Elia selaku nabi Dibata, man Elisa si nandangi nggantiken ia, yang Tuhan yang memilih. Tuhan milih, sanga ikataken Dibata ndai si oge ndai bas bindu 19 ayat 16 ndai. Ada dua generasi. Dua generasi enda connect, saling memahami. Enda me ateta si idah. Kai si lakoken Elia man Elisa, angkai Elisa. Kai si kataken Elisa man Elia, angkai Elia selaku orang yang lebih tua. Paham kal ia posisi Elisa sebagai anak. Paham kal Elia yang lebih tua nandangi kondisi kecibal Elisa. Ya, enda poin si pertama ateta si idah. Uga dua generasi enda punya hubungan keakraban yang luar biasa. Si angkan ia. Terbuka, la lit tertutupi. Sura-surana iturikenna, walaupun dengan pesan, walaupun depet dengan pesan yang dia sampaikan. Enda mbabai kita kekelengen Tuhan, Moria-moria diberu i tengah-tengah gereja ntah, enda sada fase i bas kategorial. KKR, Permata, Moria, Mamre, ku Saitun. Generasi kemudian. Alu ngatakenca, Moria enda, kita enda pe denggo hanya menunggu waktu akan tiba pada posisi Saitun. Hanya menunggu waktu. Puji Tuhan, luar biasa sigejapken. Dikune tiba kita di masa Saitun, di masa tua, artinya Tuhan memberi umur panjang, Tuhan memberi kesangapen man banta. Antara Moria dan Saitun. Teridah i jenda konektivitas. Ini akan berlanjut dari Moria ke Saitun. Uga si Moria kita si nguda denga ngergai pesan si isehken orang tuanta Saitun. Si tangkap e, desken tongkat estafet. Ini akan berkelanjutan, ini akan lanjut. Uga kita menghamati orang tuanta, ngata, terbuka dari hati ke hati selaku Moria. Arapenta Moria-Moria si Saitun pe, ntah pe Mamre si Saitun, uga kai ia ngidah kondisi kecibal kegeluhen Moria, subuk si nguda, subuk si enggo agak lanjut usiana dalam arti masih masa-masa Moria, kategorial Moria, uga kai ia paham dengan perbeben pergumulen situasi anak si nguda. Jadi ada kesinambungan ya, ada pesan yang saling ditangkap dan saling nggejapken si ergan. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, la ngatakenca makana hubungen relasi antara Saitun ras Moria, orang muda dan orang yang lanjut usia enda pelik. Walaupun kadang-kadang ada juga dinamika yang terjadi. Ya, biasa. Ya, biasa ya. Si nguda enda mungkin melihat orang Saitun mungkin sentabi lambat dan begini, orang Saitun ka ngidah si nguda enda ate-atena saja, ya, la bagi kami marenda, ya, dengan masa lalunya dan masa kininya, oge. Banci saja enda jadi, tapi la menghambat hubungenta, relasinta, orang tua dan yang muda, i bas pelayanan enda. Tongkat estafet yang harus diteruskan oleh Moria, apa yang dulu dimulai dengan Saitun. Kita tidak ada seperti saat sekarang ini, bagaimana kita adanya dalam kategori Moria, enda la kin ibenaken orang tuanta nai, para Saitun si genduari, para pendahulu kita. E maka perlu kal si ergan menghargai orang-orang yang lebih dulu melewati fase-fase ini. Jadi man Saitun pe penting ka, Moria si Saitun mungkin yang bisa bergabung si dengkeh arah kata enda. Moria enda langa pernah Saitun. Kam enggo Saitun, kam enggo pernah Moria, bage ka ia. Saitun enggo pernah Moria, Saitun enggo pernah Mamre, udah paham dia, enggo bentasindu paksa-paksa si bentasi kami genduari e. Jadi, i bas enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ibabai kita, iajuk kita i bas kegeluhenta enda. Bagi Elia milih Elisa, gendesken dahin man Elisa, "Ini zamanmu, Elisa, ini waktumu, lakukanlah untuk melanjutkan pelayanan ini." Dan ini Tuhan yang memilih, Tuhan yang menetapkan, Tuhan yang menunjukkan. Bage me Saitun ku Moria. Jadi rikutken si enda bagi tema ndai, kuambati kin kam melala kreativitas si lit bas Moria. Melala inovasi si banci silakoken. Saling menghargai. La iambati kita. Mari kembangken. Kembangken kreativitas kita. La iambati organisasi enda, khususna para orang-orang tuanta yang lebih tua. Moria enda pe piga-piga tahap ka nge enda, lit Moria si nguda baru erjabu, kitik denga anakna, lit mungkin ia paruh baya, ya, 30-an, ada yang 40-an, ada yang 50-an, dan hampir 60-an. Artina pase-pase waktu enda banci sigolongken dalam arti kata, bagaimana kita mendelegasikan, ngendesken tugas enda, pendilo enda man generasi yang selanjutnya, sesudah kita. Enda me banci sikataken i jenda. Dengan tema enda, kuambati kin kam, artinya para orang-orang yang lebih tua la ngambati kreativitas, inovasi, hal-hal yang dikembangkan orang-orang muda. Ajak, beri arahan, beri contoh, beri teladan. Enda me silakoken Elia nandangi Elisa. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, HUT Saitun. Ya, piga-piga tahun si enggo lepas kita memperingati HUT Saitun di 15 Agustus. Tapi alu perkembangan, dinamika, percakapan, diskusi, tiba pada sidang sinode enda ndai kembali diingatkan bahwa 15 April e me ulang tahun Saitun. Ya, jadi bas Moria nari, nehken kata man orang tuanta, Moria-Moria Saitun ataupun Mamre si Saitun, orang tuanta kategori Saitun, selamat ulang tahun man Saitun. Sehat kam jadi penggurun orang-orang muda. Sehat kam jadi penggurun kami, anak kempundu. Teladan yang kam berikan akan diusih kami, iteladani kami i bas ndalani kegeluhen. Tidak hanya secara rohani kinitekenndu, tapi perbahanenndu, biakndu, teladanndu, pengeranandu, perukurenndu, kami resapi, usih kami, seh maka hubungenta, relasinta antara orang tua dan anak, bibi ras permain, eda ras cimbang, i tengah-tengah jabu dan juga di bas kategorialta, bas PA-PA-nta, bas kegeluhen perpulungen tetap harmonis. Janah tujunna sada guna kemulian Dibata. Mari saling mendukung, saling berpegangan tangan, saling menopang untuk kemulian nama Tuhan. Selamat ulang tahun man Saitun. Sehat-sehat ninta bas Moria GBKP nari, janah sekali nari bagi ikataken Dibata man Elisa, ndaratken, tedisken, kekeken. Selamat Paskah man banta kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan, keleng atendu. Anakndu si tonggal enggo berekenndu man kami jadi penebus kami. Tuhan, la lit si banci lakoken kami guna ngergaken, ngataken bujur i bas pemere perbahanenndu e. Tapi enda geluh kami, Tuhan. Pakeken Kam seturut kehendakndu. Terpuji Kam bas gedang-gedang geluh kami, temanindu kami, tegu-tegu kami, bas kerina paksa-paksa geluh kami. I bas gelar Yesus Tuhan kami enggo ertoto. Amin. Selamat er-PA, selamat ulang tahun Saitun sekali nari, selamat Paskah. Yesus enggo keke, kita menang.